y los recuerdos se van alejando ya. Ángeles fuimos y desde el cielo semillas vimos de amor. La tristeza de este mundo se borró y viendo el cielo azul, la amistad y el amor siempre brillaron y hoy también lo harán. Mis alas no tengo, desaparecieron ya, pero conmigo tengo aún el poder. En tu pupila el arco iris se reflejó y el amor florece en tu corazón. Sigue teniendo fe y esperanza en que el mañana va a cambiar. Este desierto se transformará. ¿Con qué quieren interferir con nuestro deber? Pelearé con todas mis fuerzas. ¿Ya están listos? ¡Que comience el combate! Pelearé con todas mis... Pelearé con todas mis fuerzas. ¿Ya notaste mi presencia, idiota? Te mataré. Pelearé con todas mis fuerzas. Desaparécete, desaparécete. ¿Ya notaste mi presencia, idiota? Desaparécete. Pelearé con todas mis fuerzas. ¡Suéltame! Te mataré. Solo estorbas. Será muy divertido. Pelea con él. Será muy divertido. ¿A quién le estás disparando? ¡Anda! ¿Qué pasó? ¡Anda! ¿Qué pasó?
pasó? ¿Qué pasó? Déjame. ¿Qué pasó? ¿A quién le estás disparando? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué ocurre? ¿Qué pasó? Tienes frente a tus ojos al guerrero. Esta vez te voy a matar. Esta vez te voy a matar. ¿Qué pasó? Tienes frente a tus ojos al guerrero más poderoso. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Cómo pastillas? ¡Anda! ¿Qué pasó? Se me hace demasiado tonto. Se me hace demasiado tonto. Más vale que estés preparado. Muy bien, voy a vencerlo. ¡Qué aburrido! Mientras tenga esto, no habrá nada que temer. ¡Lograron! 「
Esta será mi victoria. Ahora te demostraré. Ahora te demostraré el verdadero poder de Saya. Ahora verás. Por lo que puedo ver, te muestras muy confiado. Creo que ya es hora de terminar con esto. Te mataré. Solo estorbas. Ahora verás. Pelearé con todas mis fuerzas. Te mataré. Solo estorbas. Más vale que estés preparado. Pelearé con todas mis fuerzas. Terminaste usando el viento. ¡Vamos!
¡Es una basura! ¡Es una basura! ¡Me voy a convertir en chocolate! ¡Basura! Sería una pena. ¡No me divierto contigo! ¿Sabes hacer? Será muy divertido. ¡Os mandaré al infierno! ¡Los estoy esperando! Será muy divertido. Tienes frente a ti. Este truco no te servirá. Esta vez te voy a matar. Esta vez te voy a matar. ¡Llegó tu hora! ¡Es el ganador! ¿Qué ocurre? ¿Eso es todo lo que puedes hacer?